Banget dah. Lu mana sih nih ayah nggak bantuin anak. Udah tuh pakaian dia semua. Udah aku capek jadinya. Lama banget ayah kalau pulang kerja dah. Kecewa kan tuh dia. Aku pernah aja kali ya dia. Biar dia kena ajab. Soalnya masa aku yang nyuciin baju dia, harusnya dia. Tungguin aja. Biasanya kalau aku nyuci lama, dia nongol. Udahlah, nyuci yang lama aja. Waduh, rajin anak ayah. Ya iyalah, aku kan suka bantuin orang tua. Mama kemana emang? Mama kan di rumah sakit anterin nenek. Oh, hebat kamu nyuci. Ayah. Apa? Ayah sayang nggak sama mama? Sayang dong. Kalau ayah sayang, nyuciin apa? Ayah jangan sini tuh. Hah? Nyongkok sana, ya sini aku antarkan. Ayah. Ayo udah rapi ini tuh. Pakaian ayah semua, nyuciin, pakaian aku cuciin, pakaian ayah semua sama aku. Hah? Dia. Kalau ayah kagak nyuci, berarti ayah nggak sayang sama mama. Aduh, harus nyuci dong nih. Kan gue sayang sama bini gue. Aduh, ada-ada baik. Orang udah pakai jas begini. Ah, yalah. Hapsah, hapsah. Alah. Ya, kalau gue udah nyuci, ntar gue bilang kagak sayang sama anak gue. Nyai, anak gue pinter banget tuh. Ini kolor, usat iya nih kolor gue pas main bola kemarin. Bener pakaian gue semua ya. Pinter anak gue tuh. Nyuci mah jangan marah-marah mulu. Emang ayah marah-marah apa? Orang ayah lagi nyanyi. Tadi ayah ngomel-ngomel. Siapa yang ngomel-ngomel? Orang ayah lagi nyanyi. Ayah Susanti punya banyak mode. Dah, nyuci tuh. Jadi suami harus membantu istri, begitu ya? Ya. Aduh. Dah, rapi.